Bienveni dan Nou Poz. Azordi, nou pou al trouv enn istwar, enn istwar kot David, lerwa David, pou met enn poz. Li pou arete, li pou reflesi. Kifer li pou reflesi? Akoz de Zonatan. Alor, le sujet d'aujourd'hui, c'est à cause de Jonathan. Nou pou al get set istwar ki David pou fer akoz Zonatan. Alor, seki ena zot Labib, e zot kapav swiv avek mwa, 2 Samuel chapitre 9. Dan 2 Samuel chapitre 9, nou ena set istwar kot David, lerwa, li pou demande, eski ena kelkenn dan lafami de Saül pou ki mo kapav fer dibien akoz de Zonatan? Alor, David, li pou la, li lerwa, li ena tou seki bizin ena. Li dir, mo anvi fer dibien akoz de sa personn ki apel Zonatan. Nou konn Zonatan bien, David konn Zonatan bien, se so kamarad, so kamarad danfans, zot grandi ansam, Labib dir zot extra grandi zot kamarad. E la, David, li dir, mo al rod sa personn la. Mo al rod Zonatan, so fami. E la, zot lir dan 2 Samuel chapitre 9, li pou dir ke zot pou al rode kelkenn pou ena, pou apel Ziba, ki pou ale pou dir koumsa, wi, ena kelkenn, kelkenn, fis de Zonatan, ki li andikape malerezman. Ki'nn arive lorske Saül e Zonatan inn perdi lager, inn desede, e lafami de Saül, zot pran tou, zot pe sove, zot pe ale. E pou ena enn servant ki pou ale, ki pou pran se zenn zanfan de Saül, e li pou galoupe, li pou tonbe, so lipie pou tonbe, so lipie pou kase, e pa pou kapav geri li, li andikape mintnan. Alor, lerwa David pou dir, kot li ete? Mo anvi al konn sa garson de Zonatan la, kot li ete? E Ziba pou reponn, li kot kelkenn ki apel Makir, fis d'Amiel, dan landrwa ki apel Lodebar. Souvan, mo poz mwa kestion, kifer ena bann nom spesifik, kifer ena, Labib donn bann spesifisite lor bann nom. Lorski nou al get bann signifikasion, li extrememan interesan. Lorski nou al get bann signifikasion, li donn nou plis de leson dan seki nou pe trouve. Alor, David ve dir le bien-aimé, celui qui aime, celui qui a l'amour. E David pou al rod se garson de Zonatan, parski Zonatan fer li boukou de bien. Alor, sa garson la, kot li abite, li abit chez Makir. Makir, le mo Makir ve dir vendu. Il a été vendu. E Makir, se ki? Se le fis d'Amiel. Amiel, se pa mo pep. Se koumsi, lorski lapersonn, David pe ekout sa, li pe dir, il a été vendu la kot mo pep pa ete. E kot sa li pe abite? Lodebar. Kot pena patiraz, kot pena fertilite, kot pena benediksion, kot pena kiksoz pou viv. Alor, se garson ke David pe rode akoz de Zonatan, li dan enn plas ki pa posib pou viv. Se pa so plas sa. Alor, lerwa David, ki li pou fer? Toutswit, li pou dir, al sers sa garson la. E verse 6, li pou donn nou le nom de se garson. Se garson de Zonatan, li apel Mefiboshet. E Mefiboshet, li, li pe kasiet dan enn kwin laba pou ki David pa trouv li, parski si David trouv li, e si David kone ki kelkenn ki kapav erit di tronn la, zeneralman, lerwa li tie li. Mefiboshet, li pe kasiet. Fis de Zonatan, petit-fils de Saül. Alor, zot pou demann mwa, qu'est-ce que ça veut dire, Mefiboshet? Mefiboshet, se enn nom ase konplike, ena boukou de signifikasion, me ena bann signifikasion ki bann la trouve, se ke li retir laont. Selwi ki pa ti bizin ena laont lor li. Selwi ki ti bizin viv kouma enn prins. Selwi ki avans tou problem, li, li devan. Problem deryer li. Alor, so nom ve dir enn nom de benediksion. So nom ve dir ke se enn nom kot li pou toultan et ere dan so lavi. Me se mem personn ki so nom ti bizin, so lavi ti bizin reflekte so nom, azordi, li a ete vandi, pa kot li, dan ledezer, la kot difisil pou viv. Sa Sa fer mwa rapel kiksoz. Bondie, lorski li kre nou, li kre nou dan enn paradi. Nou ti bizin gagn tou kiksoz. Nou ti bizin et le peuple de Dieu. Nou bizin et ansam avek Bondie. Me malerezman, nous avons été vendus. Nou vann noumem atraver lepese, avek lediab. E la, nou trouv nou dan ledezer. La, dayer, Labib pou dir, c'est maintenant avec la sueur de notre front, nou travay ki nou pou gagn kiksoz pou manze, alor ke avan, sete lanatir ki pe servi nou, mintnan nou, nou bizin servi lanatir. Mefiboseth rapel mwa de mwamem. Mwa ki ti pa konn Bondie, ki lwin avek Bondie. E pou ena kelkenn ki pou dir mwa koumsa, "Vini, vini, vini, mo anvi donn twa benediksion la." Kifer? Akoz de Jonathan. Alor, Mefiboseth, bann la pou al sers Mefiboseth, lorski Mefiboseth vinn devan David, li pou dir David, li pou tom fas kont ter, li pou dir David, "Me voici ton serviteur, mo la." Li pe gagn per, atansion, ekout, vremem, David pou dir, "Exekit li, parski nou pa bizin okenn personn de Saül isi." David pou dir, "Pa per, pa per." Mo esey al rod enn tipe partou sur Internet, zot kapav al rode. Le term ne pas peur, ne crains rien, li partou dan Labib. Partou Die pou dir, "Pa per, pa per." E la, David pou dir, "N'aie pas peur, car je vais te faire du bien à cause de ton père, Jonathan." E se la kot lesoz li pou ouver e nou konpran lemesaz. Nou konpran seki David anvi fer, kifer akoz de Jonathan. Bondie dir nou pa per osi akoz de Jonathan. Mintnan, qu'est-ce que ça veut dire, Jonathan? Jonathan, se enn nom, me nom konpoze. Dan sa nom konpoze, ena Jo, ki aparant a Die, Die, e Nathan ve dir done. Dieu a donné. Dieu a donné. David pou fer dibien parski kelkenn ki ena sa nom, Dieu a donné, Dieu a tant donné, ou Die donn so kado. Alor, sa reflekte kiksoz dan nou lavi ki nou kone. Enn bann verse le pli koni dan lemond kretien, se Jean 3, verset 16, "Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné, qu'il a donné son Fils." David, pou fer dibien a Mefiboseth, pou tir li la kot li ete, amenn li kot David, devan David, akoz de se kado de Die, akoz de Jonathan. David pou dir li, pa per, akoz de Jonathan. Azordi, Die pe dir nou parey. Pa per. Twa ki pe regard mwa, azordi, Die pe dir nou mem afer. Pa gagn per. Ti ena enn kado ki a ete done bien lontan. Le kado, so valer ankor la. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné Jésus-Christ pour que chacun d'entre nous ici gagn lavi eternel e pa mor. E se vre seki pe ariv Jonathan, Mefiboseth, li la devan. E David pou dir a Mefiboseth, verse 7 e 8, "Je te rendrai toutes les terres de Saül, et tu mangeras à ma table." Mefiboseth se prosterna et dit, "Qui suis-je, ton serviteur, pour que tu prêtes attention à un chien mort tel que moi?" David dir a Mefiboseth, "Pa kasiet mintnan. To pou asiz a ma tab e to pou manz a ma tab mintnan." Mefiboseth rekonet so petites. Mefiboseth rekonet ke li pa merit sela. Me David dir, "Akoz de Jonathan, to pou asiz a latab di rwa." Mo espere ki zot pe konpran kiski Die pe dir nou an se moman. Akoz de Zezi, nou ena enn plas rezerve pou nou a latab di Rwa de rwa. Psaume 23 pou dir nou, "Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires." Bondie pe prepar set tab pou nou. Dan Lik 22, Zezi pou dir, lorski li fini manze avek so disip dernie fwa, li pou dir, "Mwa pou manz ankor de seki mo pe manze avek zot, ziska seki le rwayom de Die li revini, ziska ki tou swa akonpli dan le rwayom de Die." Zezi pe invit nou à une table. E dan Apokalips, li dir nou, Apokalips 19, verse 9, lanz dir à Jean, écris, écris parce que c'est important. Heureux ceux qui sont invités au festin de noces de l'Agneau. Puis il ajouta, ces paroles sont les véritables paroles de Dieu. Bénis soient ceux qui peuvent être invités à cette table à la fin de toutes choses. E li dir nou ekrir li. Li dir ekrir, ekrir parski sa parol la, li veritab. Chers amis, zot ki pe get mwa, Dieu pe invit nou à sa table. Dieu pe invit nou à un grand festin. Nou zis tou sinpleman bizin rekonet le kado de Dieu e viv se kado la. Viv nou lavi kom enn kretien beni. Viv nou lavi kom enn benediksion extraordiner pou Bondie. Akoz de Jonathan, Mephibosheth inn trouv so plas à la table du roi. Akoz de notre Jonathan, le cadeau de Dieu ki donn nou Jésus-Christ, nou ena nou plas dan lesiel. Mo espere ki nou tou pou dan lesiel enn zour e ki Bondie kapav beni nou. Amen. Anou priye ansam. Dieu notre Père, nou la prezan e nou anvi ki to beni nou, ki to prepar nou pou se kado, prepar nou pou sa randevou ki ena osiel la avek twa. Mersi Seigneur pou to lagras, mersi pou to parol, mersi ki nou kapav rev, nou kapav atann de se privilez ki to anvi donn nou. Me Seigneur, mintnan, azordi, nou anvi prepar nou, koriz seki fo korize, gid la kot nou bizin gide, afin ke tou seki nou fer, nou kapav fer li selon to volonte e ki nou preparasion li vinn a so bout kan to pe vini. Mersi Seigneur, nou priye twa o nom de Jésus. Amen.